Merhaba, ben Mehmet Akif Çınar. Kanalımda paylaştığım pratik tarifler birçok kişi tarafından beğeniliyor. Bugün de yine pratik bir tarif ile karşınızdayım. Hamur yoğurmak istemeyenler için, vakti kısıtlı olanlar için oldukça lezzetli bir tarif. Siz de yapmamı istediğiniz tarifleri yorum kısmında belirtebilirsiniz. Buyurun malzemelerimizi tanıyarak yapılışına geçelim. İlk önce patatesleri rendeleyerek yapılışına başlıyoruz. Patateslere herhangi bir ısıl işlem uygulamadım. Sadece kabuğunu soydum. Çiğ bir şekilde rendenin büyük kısmıyla rendeliyoruz. Benim kullandığım patates biraz küçük olduğu için 2 adet kullanıyorum. Orta boy 1 adet patates yeterlidir. Daha sonra rendelediğimiz patatesi geniş bir kabın içine alıyoruz. 1 adet yumurta. Daha sonra zerdeçal, karabiber ve tuz ekliyorum. Siz bu aşamada dilediğiniz baharatları ekleyebilirsiniz. Yarım çay bardağı toplam 100 ml sıvı yağ ve yarım pakette kabartma tozu ekliyorum. Son olarak 2 su bardağı un ve 2,5 su bardağı su ekliyoruz. Kullandığım su bardağının ölçüsü 200 ml'liktir. İkinci bardağı da ekliyorum. Son olarak 2,5 su bardağı su ekliyoruz. Daha sonra bu karışımımızın hepsi pürüzsüz bir kıvama gelene kadar blender ile çırpacağız. Siz bu malzemelerin hepsini mutfak robotuna ekleyip mutfak robotunda da bu işlemi yapabilirsiniz. Eğer her ikisi de yoksa patatesleri rendenin en küçük tarafı ile rendeleyip çırpıcı ile de karıştırma işlemini yapabilirsiniz. Bu şekilde pürüzsüz bir hamur olacak. Bu aşamadan sonra çırpma işlemini bırakabilirsiniz. Çırpma işlemini bitirdikten sonra hem görüntüsü hem de lezzeti biraz daha güzel olsun diye bir miktar doğranmış maydanoz ekliyorum. Tekrar karıştırıyorum. Şimdi pişirmeye başlayabiliriz. Ocağımızın altını açarak bir miktar tavayı ısıtıyoruz. Isınmış tavanın üzerine bir miktar ayçiçek yağı ekliyoruz. Ayçiçek yağıyla tavanın her tarafını yağlıyoruz. Ardından hazırladığımız karışımdan bir miktar ekleyerek tavanın her tarafına dağılmasını sağlıyoruz. Piştikçe tavadan ayrılacaktır. Yavaş yavaş ayrılmaya başladı. Biraz daha piştikten sonra çevireceğim. İlk yüzünün pişmesi yüksek ateşte 2 dakika kadar sürebilir. İlk yüzünü pişirdikten sonra diğer tarafını çeviriyoruz. Ve içine böyle bir harç hazırladım ben. Kaşar peynir ve maydanozlu. Siz bu aşamada ekstra haşlanmış patates de ekleyebilirsiniz. Veya evinizde hangi peynir varsa. Veya sade olarak da tüketebilirsiniz. Bir tarafına iç harcımızı koyduktan sonra diğer tarafını da üzerine kapatıyoruz. Ve bu şekilde de arkalı önlü bir şekilde pişiriyoruz. Bu pişirme işlemini yaparken de ocağınız çok kısık ateşte olmasın. Orta ile yüksek ateş arasında bir ısıda pişirin. Çok kuru olmaması için çevirdikten sonra da bir miktar yağ ekleyebilirsiniz. Hepsi pişti. Benim verdiğim ölçülerde toplam 7 adet çıktı. Neden burada 6 var derseniz bir tanesinin tadına baktım. Şöyle ortadan ikiye keseyim. Gayet güzel. Kaşar içinde erimiş. Lezzetli bir tarif. Pazar kahvaltılarında gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.